Hai semuanya, kami dari Remaja HKBP Serpong, dan ini adalah Tanya RHKBP. Oke, jadi teman-teman semua, di episode Tanya RHKBP kali ini, kita akan membahas seputar Bible Camp remaja yang udah ditunggu sama teman-teman remaja semua nih. Jadi, kita langsung ke pertanyaan pertama aja yuk. Apa nih? Oh, apa event terbaru dari RHKBP? Untuk event kali ini, kita akan mengadakan Bible Camp. Setelah 3 tahun tidak mengadakan Bible Camp, kali ini kami akan mengadakan Bible Camp loh. Oke, untuk ke pertanyaan kedua, kapan Bible Camp remaja? Bible Camp remaja akan diadakan pada tanggal 23 sampai 25 Juni 2023. Save the date ya. Oke, pertanyaan pertama dan kedua udah kejawab. Sekarang masih pada penasaran nggak sih untuk pertanyaan selanjutnya? Masih dong. Oke, kita buka bareng-bareng ya. Oke. Oke, udah boleh dibaca nih, teman-teman. Pertanyaan nomor 3, apa tema dan subtema Bible Camp tahun ini? Nah, tema Bible Camp tahun ini adalah Anak-anak Terang dengan subtema Remaja HKBP Serpong Jadi Teladan dalam Kasih dan Kekudusan. Oke, ke pertanyaan terakhir, Iya, teman-teman. Terakhir nih. Masih pada penasaran nggak sih pertanyaan terakhir nih? Masih. Masih. Oke, kita buka pertanyaan terakhir yang paling poinnya. Di mana Bible Camp akan diadakan? Oke, Bible Camp akan diadakan di Villa Ratu Bogor ya. Wah, pasti seru banget nggak sih nih? Pastinya dong. Kami jamin deh, kalian nggak akan bosan sama games dan acaranya. Kami minta mohon kepada Amang dan Inang agar acara ini bisa berjalan dengan lancar. Kami akan mengadakan bazar yang dimulai pada tanggal 11 Mei sampai dengan 14 Juni 2023. Dan ini adalah salah satu contoh produk yang akan tersedia di bazar. Kaos ini terbuat dari bahan yang berkualitas tinggi dan memiliki desain yang sangat inspiratif. Ih, dan bukan hanya kaos loh. Bener banget, bakal ada produk-produk lain juga dan bakal ada makanan. Jadi, jangan lupa mampir setelah ibadah jam 8 dan jam 11. Ingat, jangan lupa daftarkan diri kalian juga ya. Kami berharap semua teman-teman remaja bisa berpartisipasi dalam acara kegiatan Bible Camp tahun ini. Ini semua dari kami. Mauliate. Horas. Bye. Hai semuanya, kami dari Remaja HKBP Serpong, dan ini adalah Tanya RHKBP. Oke, jadi teman-teman semua, di episode Tanya RHKBP kali ini, kita akan membahas seputar Bible Camp remaja yang udah ditunggu sama teman-teman remaja semua nih. Jadi, kita langsung ke pertanyaan pertama aja yuk. Apa nih? Oh, apa event terbaru dari RHKBP? Untuk event kali ini, kita akan mengadakan Bible Camp. Setelah 3 tahun tidak mengadakan Bible Camp, kali ini kami akan mengadakan Bible Camp loh. Oke, untuk ke pertanyaan kedua, kapan Bible Camp remaja? Bible Camp remaja akan diadakan pada tanggal 23 sampai 25 Juni 2023. Save the date ya. Oke, pertanyaan pertama dan kedua udah kejawab. Sekarang masih pada penasaran nggak sih untuk pertanyaan selanjutnya? Masih dong. Oke, kita buka bareng-bareng ya. Oke. sudah boleh dibaca nih, teman-teman. Pertanyaan nomor 3, apa tema dan subtema Bible Camp tahun ini? Nah, tema Bible Camp tahun ini adalah Anak Kedokteran dengan subtema Remaja HKBP Serpong Jadi Teladan dalam Kasih dan Kekudusan. Oke, ke pertanyaan terakhir. Iya, teman-teman. Terakhir nih. Masih pada penasaran nggak sih pertanyaan terakhir nih? Masih. Masih. Oke, kita buka pertanyaan terakhir yang paling poinnya. Di mana Bible Camp akan diadakan? Oke, Bible Camp akan diadakan di Villa Ratu Bogor ya. Wah, pasti seru banget nggak sih nih? Pastinya dong. Kami jamin deh, kalian nggak akan bosan sama games dan acaranya. Kami minta mohon kepada Amang dan Inang agar acara ini bisa berjalan dengan lancar. Kami akan mengadakan bazar yang dimulai pada tanggal 11 Mei sampai dengan 14 Juni 2023. Dan ini adalah salah satu contoh produk yang akan tersedia di bazar. Kaos ini terbuat dari bahan yang berkualitas tinggi dan memiliki desain yang sangat inspiratif. Jadi bukan hanya kaos loh. Bener banget, bakal ada produk-produk lain juga dan bakal ada makanan. Jadi, jangan lupa mampir setelah ibadah jam 8 dan jam 11. Ingat, jangan lupa daftarkan diri kalian juga ya. Kami berharap semua teman-teman remaja bisa berpartisipasi dalam acara kegiatan Bible Camp tahun ini. Ini semua dari kami. Mauliate. Horas. Bye. Syalom. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 644 ayat 1 sahat ro di 3. Ro ma Ho parasi roha. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on ninna Tuhan Jahowa: Lehononku tu hamu roha na imbaru dohot tondi na imbaru tu bagasan ateatemuna. Jala unsatonku do roha batu sian dagingmuna. Jala lehononku tu hamu roha na marpangkilalaan. Jala lehononku ma tondingku tu bagasan ateatemuna. Ahu do mambahensa, asa marparange hamu di bagasan angka patikku. Angka uhumhu pe radotanmuna, jala patupaonmuna do. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Ho do manondangi jala mangajari roha ni angka na porsea di hatam, marhitehite Tondi Porbadia. Sai buhai rohanami asa ture parrohaonnami marhitehite Tondimi, asa tongtong gok dame rohanami mangkalashon hagogoon ni hagogoonna i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 109, ayat 2, ayat 1. Sai songgopi hami on. Tangihon hamu ma patik ni Debata di minggunta sadari on, tarsurat di Galatia 5 ayat 22. Alai angka on do parbue ni Tondi: holong dohot las ni roha, dame dohot lambas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon, dohot hatonamon. Antong rap mangido gogo ma hita laho mangulahon patik ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 106 ayat 2 dohot 3. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on ro tu jolo ni habangsa habadiaonmi, manopoti jala manggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsai hami Ho marhitehite pingkiran, dohot hata, dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubaen hami. Dibahen i, tama do rimasanmu, jala uhumanmu hami, tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai, na maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham, na godang i mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham. Sipangolu hami dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami na dangol on. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ala ni pangalaosionta do umbahen na tartullang Kristus. Jala binahen ni hajahatonta do Ibana mabugang. Ampe tu Ibana pinsangpinsang parhitean ni hasonanganta. Jala binahen ni bugangna ma malum itailala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 102 ayat 1 dohot 2. Tabege ma hata ni Debata turpuk epistel di minggunta sadari on. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata na gabe turpuk epistel di Minggu Pentakosta parjolo sadari on, i ma na tarsurat di buku 1 Samuel 10 ayat 6 sahat ro di ayat 13. Tajaha ma amang inang marsikap soring, di ayat 13 rap ma hita annon manjaha, humulai hami ma sian ayat 6. Jadi songgopan ni Tondi ni Jahowa ma ho, gabe manurirangi ho rap dohot nasida, jadi muba ma ho gabe jolma na asing. Jadi ia dung masa angka tanda i tu ho, bahen ma guru roham na jumpang tanganmu, ai dongan ni Jahowa do ho. Dung i tuat ma ho tu Gilgal pajolohon, jala ida ma, tuat pe ahu mandapothon ho, laho mamelehon angka pelean situtungon dohot angka pelean hamauliateon. Ingkon pitu ari lelengna paimaonmu ahu ro mandapothon ho, asa hupabotohon tu ho sibahenonmu. Jadi dung tunda ibana laho sian lambung ni Samuel, gabe dipaurba Debata ma rohana, songgop ma dohot sude angka tanda i sadarina i. Ai dung sahat nasida tu dolok Gibea, ida ma, sahoron panurirang manjumpanghon ibana, gabe songgop ma Tondi ni Debata tu ibana, laos manurirangi ma ibana di tongatonga nasida. Alai dung diida saluhut angka na tumanda ibana na sai laoan, ibana manurirangi, hape rap dohot angka panurirang, gabe ninna be ma tu donganna: Aha do na masa tu anak ni si Kis dohot tu si Saul hape di tongatonga ni angka panurirang? Jadi ro ma alus ni na sahalak sian i mandok: Ise do ulaning ama ni nasida? Ala ni i manjadi gabe umpama, dohot do si Saul hape di tongatonga ni angka panurirang? Rap manjahahon ma hita. Dung mansohot ibana, manurirangi tolhas ma ibana tu robean i. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 103 ayat 3 dohot 4. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuan ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung itanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na masa di minggunta sadari on. Huria ni Tuhanta, parhalado HKBP Serpong pasahathon selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon parmingguon di bagasta ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado, selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Na parjolo, goar ni minggunta i ma Minggu Pentakosta na parjolo. Minggu on, 28 Mei 2023, masuk ma hita tu Minggu Pentakosta na parjolo, i ma pesta parjolo parningotan ari hasasaor ni Tondi Porbadia. Topik minggu on i ma jangkon ma Tondi Porbadia. Bahasa Indonesia, terimalah Roh Kudus. Na paduahon dakdanak na tubu. Di ari Rabu 24 Mei 2023 nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak boru tu keluarga Amang Johannes Simon Petrus Panjaitan, Inang Febrianti Marpaung, alamat nasida Gria Suradita Indah, Wek Kanaan. Hipas do dakdanak i dohot natorasna. Na paduahon, di ari Minggu 21 Mei 2023 nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak boru tu keluarga Amang Alexander Dwi Agung Situmorang, Inang Cecilia Putri Omega. Alamat nasida BSD Nusa Loka, Wek Kanaan, Wek Sion, maaf, Wek Sion. Hipas do dakdanak i nang natorasna. Na patoluhon, di ari Jumat 26 Mei 2023, nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak boru di keluarga Amang Walner Tambun, Inang Heldi Valentine Junifer Simamora, alamat nasida Jalan AMD Gang Haji Dani, Wek Betlehem. Hipas do dakdanak songon i nang natorasna. Dipasupasu Tuhanta ma dakdanak na tubu i nang natorasna. Na mangihut i ma ruas na tamba. Mamungka sadari on Minggu 28 Mei 2023 nunga dijalo gabe ruas ni HKBP Serpong na parjolo keluarga parulian Sandi Noverianto Simanjuntak, Inang Meisita Adelina Damanik dohot sada dakdanak, nomor register 1189, pinda sian Gareja HKBP Dame Purwodadi Resort Helvetia 1, Distrik 10, Medan Aceh. Alamat nasida di Icon BSD, Klaster Cosmo, Blok D3, nomor D3, nomor 9, Kelurahan Sampora, Kecamatan Cisauk, masuk Wek Sion. Na paduahon, Lena Delina Malau, nomor register 1190, pinda sian Gareja Paroki Maria Pertolongan Orang Kristen Sidikalang. Alamat Jalan Kampung Dadap nomor 200, RT 003, RW 003, Rawabuntu, Serpong, masuk Wek Sion. Hupangido hami ma tu Inang Lena Delima asa jongjong di ingananna. Mauliate, Inang, Selamat datang di HKBP Serpong, hundul ma nian. Na mangihut, barita habot ni roha. Di ari Jumat 26 Mei 2023 nunga marujung ngolu Amang Jumadi Gultom, tutup umur 43 taon. Tinggal di perumahan Green BSD Cibogo Permai, Blok B3, nomor 3, RT RW 01102, Cisauk, Way Kanan. Na hinabaluhon ni Inang Jojor Kamsia Roma Ihot Sihombing. Jala manadingkon dua halak dakdanak. Tu udean sadari on Minggu 28 Mei 2023 di TPU Bonang, Kabupaten Tangerang. Tatangiangkon ma asa dipargogoi jala diapuli Tuhanta sude keluarga. Na mangihut pertukaran mimbar PGI wilayah Banten. Sadari on dipatupa pertukaran mimbar PGI wilayah Banten na marjamita di parmingguon manogot nangkiningan pukul 8, i ma Amang Pendeta Salmon A.J. Bawole, S.Th., M.Min. Nasida saonari ketua majelis na mangula di GPIB Oraet Labora Banten. Uluan huria ni HKBP Serpong i ma Amang Pandita Samuel T.H. Ambarita marhobas di Gereja Kristen Oikumene manang GKO BSD di parmingguon pukul 9 WIB. Na mangihut i ma pesta paduahon ari Pentakosta. Di ari Senen marsogot, tanggal 29 Mei 2023, patupaon ni HKBP Serpong do pesta paduahon parningotan di ari Pentakosta. I ma parningotan di ari hasasaor ni Tondi Parbadia. Parmingguon masuk pukul 20 WIB. Maringanan di gereja, ria ma hita ro tu pesta paduahon i, bahen puji-pujian dohot hasangapon di goar ni Tuhanta. Na mangihut panghobasion partangiangan wijk. Parhalado manosoi sude ruas ni huria di ganup wijk asa dihaburjuhon mandohoti partangiangan wijk. Songon on ma hatontuan partangiangan ni partangiangan di ganup wijk. Pukul 20 WIB. Molo di minggu on holan sada do partangiangan wijk, i ma di wijk Sion, Kamis 1 Juni 2023, di bagas ni amang keluarga Doan Manumpak Siagian, inang Yosepa Rosello Lani Marpaung, di perumahan BSD, perumahan Victoria River Park nomor 5, BSD Extension 5 Serpong. Na mangihut i ma haradeon dohot pangaturon ni parkir di HKBP Serpong. Garejanta nunga mambahen pengaturan parkir di HKBP Serpong, songon on ma pangaturonna. Parkir khusus motor, tu motor dipusathon, khusus tu motor dipusathon di Jalan Oleander Blok T. Parkir tu mobil adong lima lokasi, di area parkir gereja, area Oleander Blok 6, area Oleander Blok 8, area Jalan Oleander Blok T, dan area lapangan pabrik di Blok T. Gareja mangido dohot gomos asa sude ruas mangoloi dohot padalan sude angka aturan lingkungan na adong di Blok O, Blok T, dan Blok U. Ndang mambolongkon angka sampah di gareja dohot di area lingkungan Blok O, Blok T, dan Blok U. Sangap ma tabaen sude angka petugas parkir. Jala taihuthon ma sude angka paniroan arahan ni angka petugas, asa ture mardalan angka na mardomu tu parparkiron. Angka ulaon ni HKBP Serpong na naeng dipatupa. Na parjolo partangiangan dohot ruas na paimahon hamalumon sian parsahiton dipatupa di ari Senen tanggal 29 Mei 2023 pukul 19 WIB marhite Zoom. Gareja mangontang sude ruas dohot parhalado asa parsidohot di ulaon i. Na mangihut i ma Bible Camp Remaja HKBP Serpong 2023 dipatupa di ari Jumat sahat tu ari Minggu tanggal 23 sahat 25 Juni 2023, maringanan di Villa Ratu Pancawati, Bogor. Bazar remaja laho papungu dana Bible Camp dipatupa di ari Minggu 14 Mei 2023, sidung parmingguon pukul 8 WIB dohot 11 WIB. Bazar on dipatupa do, bazar on dipatupa sampe Minggu 11 Juni 2023. na mangihut pandidion na badia. Pandidion na badia naeng dipatupa di ari Minggu 4 Juni 2023 pukul 8 WIB. Tu angka natoras na naeng mandidihon ianakhon nasida, boi ma paboahon tu sintua di WIKNA B jala pasurathon ianakhonna. Angka syarat pandidion na badia boi ma dijaha di tingting naung disagihon. Konseling pandidion na badia dipatupa di ari Sabtu 3 Juni 2023 pukul 9 WIB. Na mangihut panindangion haporseaon kelas reguler taon ajaran 2022-2023 tu 44 halak dakdanak dipatupa di ari Minggu 4 Juni 2023 di parmingguon pukul 11 WIB. Gladi resik dohot partangiangan paborhathon dakdanak sidi dipatupa di ari Sabtu 3 Juni 2023 pukul 10 WIB. Na mangihut i ma pendaftaran katehisasi sidi tahun ajaran 2023-2024. Gareja HKBP Serpong naeng mamuhai pendaftaran katehisasi sidi tu taon ajaran 2023-2024. Tu sude bajar-bajar naung marumur saotikna 14 taon boi ma dipasurathon natorasna mandohoti katehisasi sidi on. Pendaftaran dibuhai di ari Senen 15 Mei 2023, jala ditutup di ari Minggu 11 Juni 2023. Kebaktian Padang Horong Kecil, i ma kelas pra-TK sahat ro di kelas tolu di HKBP Serpong, taon 2023, dipatupa ma di ari Minggu 11 Juni 2023, pukul 8 WIB sahat ro di na sae. Maringanan di Kebun Kepik, Gunung Sindur. Songon i ma soara ni tingting di minggunta sadari on. Tajaha ma tingting dohot laporan parhepengon na disagihon marhite grup WA. Asa taboto hatorangan na umampit di sude angka ulaon. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita tu Debata. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, na hutanda hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jala naung pasaorhon Tondim Tondi Parbadia tu tongatonganami. Mauliate ma di denggan ni basam dohot asi ni roham, naung mangalehon tingki jala kesempatan tu hami di tingki on. Boi hami ro marsaor rap dohot dongannami di parmingguon sadari on. Tuhan, marningot hami sadari on di Minggu hasasaor ni Tondim Tondi Parbadia. Asi ma roham Tuhan. Parade ma hami manjalo hasasaor ni Tondimi di ngolunami siganup ari. Lehon ma di hami roha dohot tondi na imbaru tu hami. Asa tung tarbaen hami paubahon rohanami, jala holan marhaundukon hami tu Ho ale Debata pardenggan basa. Tuhan, di Minggu hasasaor ni Tondim Tondi Parbadia on, martangiang do hami tu Ho ale Amang, mangido asi ni roham na godang i. Secara khusus mangido hami tu keluarga na tongon marhabot ni roha, i ma keluarga ni Inang Jumadi Gultom rap dohot dua ianakhonna. Ala naung dialap Ho Tuhan, ama na hinaholongan sian tongatonga nasida, i ma Amang Jumadi Gultom. Ale Amang parasi roha jala pardenggan basa, asi ma roham di keluarga na tinadingkon ni amanami. Ho ma mangalehon hagogoon dohot apulapul na sian Ho tu nasida, tu inang dohot ianakhon nasida. Unang loas nasida gale Tuhan. Alai tongtong ma marsigantung jala marpos ni roha tu asi ni roham na godang i. Ala Ho do Ama di tongatonga ni keluarga nasida. Ale Amang, angka dongannami na tongon marsahit, tercatat di wartanami adong 39 halak. Jala mungkin adong na so haru tangkas huboto hami, dirawat di jabu manang di rumah sakit pe. Ale Tuhan parasi roha, apala di hasasaor ni Tondim Tondi Porbadia tu tongatonganami, tung asi ma roham. Pasaor ma nang hamalumon tu sude dongannami na tongon paimaima hamalumon. Holan tu Ho do hami mangido jala marpos ni roha. Holan tu Ho do hami marhaporuson. Ala tangkas do huboto hami, holan huasom do na tuk pamalum sahit ni angka dongannami na marsahit. Ale Debata Amanami parasi roha na sumurung, tu asi ni roham ma hupasahat hami di sude ruas ni huriam. Di tingki on na joujou do hami tu asi ni roham na godang i. Apala di hasasaor ni Tondim Tondi Porbadia on, di sude nasa siholsihol ni rohanami, nasa sihol dohot sintasinta ni rohanami, na pinarsinta ni rohanami, diparsinta rohanami hahipason ni pamatangnami, diparsinta hami ni rohanami di angka parianakhonon dohot angka di keturunan na so haro tangkas dope sahat, Tuhan. Songon i nang angka di parkarejoan, di parkarejoan ni angka orang tua nang pe angka ianakhon, di parsikolaan ni angka ianakhonnami, nang angka sirongkap ni tondi ni angka ianakhonnami naung cukup umurna laho marrumah tangga. Dohot lan dope angka na asing na so hagoaran hami. Ale Tuhan, asi roham, pasaut ma i tu tongatonga ni angka na joujou tu jolom. Pabenget rohanami, Tuhan, paimaima asi ni roham. Jala marpos ni roha do hami tu Ho, Tuhan, di tingkina lehononmu do i na dumenggan hombar tu lomo ni roham. Ale Amang parasi roha, dakdanak na sorang di tolu keluarga di tongatonga ni huriam. Asi ma roham, Tuhan, lehon hahipason. Jala naeng ma ibur magodang dakdanak i, singkop pertumbuhan dohot perkembanganna i. Songon i ma nang keluarga na baru mendaftar gabe ruas ni huriam. Asi roham, sai baen ma gabe ruas na mangolu jala na ringgas di angka panghobasion di huriam on. I ma elekelek tangiang pangidoannami di Minggu hasasaor ni Tondim Tondi Porbadia di sadari on, ale Tuhan. Saor ma Tondimi di rohanami, di pingkirannami, dohot di ngolunami siganup ari. Marhite Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami on. Amen. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 640 ayat 1 dohot 2, Haholongon sian Ginjang. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate nang pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe turpuk jamita di parmingguonta di pesta Pentakoste na parjolo, dienet do sian Evangelium Johannes bindu 20, mamungka ma i sian ayat 19 mangujungi di ayat 23, songon on ma didok disi, tangkas ma tapaihutihut. Jadi dung bot ari, di ari parjolo dung salpu ari Sabbat, di naung sordak angka pintu ni inganan ni angka sisean i, ala ni biar ni rohanasida mida angka Jahudi, ro ma Jesus jongjong tu tongatonganasida, jadi didok ma tu nasida: Dame ma di hamu. Jadi dung didok songon i, dipatuduhon ma tanganna dohot andorana tu nasida, gabe las ma roha ni angka sisean i, ala naung diida nasida Tuhan i. Dung i diulahi Jesus ma mandok tu nasida: Dame ma di hamu. Songon sinuru ni Ama i Ahu, suruonku hamu. Jadi dung didok songon i, mangombus ma Ibana dompak nasida, huhut ma didok: Jalo hamu ma Tondi Porbadia. Molo disesa hamu dosa ni manang ise, naung sesa ma i. Molo dipahot hamu dosa ni manang ise, hot do i. I do ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, di tongatonga ni parngoluonta sisaonnari di bagasan pangantusionta, tontu na parjolo taantusi do ia tradisi Pentakosta na marhadomuan di tongatonga ni pangantusion di pardalanan ni huria. Tontu na laho idaonta di bagasan pangantusion di tongatonga ni huria sisaonnari, na marpardomuan dia do lapatan manang aha do sada hataridaan bahwa kita adalah umat yang telah menerima Roh Kudus itu sendiri. Na parjolo di bagasan turpukta on dipataridahon do sada gambaran bahwa kita yang memperingati hari turunnya Roh Kudus tentu akan senada dengan apa yang telah disampaikan oleh Yesus sebelum Dia naik ke sorga. Tentu saja hal itu akan mengingatkan kita terhadap apa yang telah diperintahkan dan yang diberitakan oleh Kristus Yesus, misalnya di dalam pasal yang ke-16 ayat ke-7 sampai ayat yang ke-8 dikatakan demikian, "Namun benar yang kukatakan ini kepadamu adalah lebih berguna bagi kamu jika aku pergi, sebab jikalau aku tidak pergi, penghibur itu tidak akan datang kepadamu. Tetapi jikalau aku pergi, aku akan mengutus dia kepadamu, dan kalau ia datang, ia akan menginsafi dunia akan dosa, kebenaran, dan penghakiman." Nah, dengan demikian bahwa apa yang telah dinyatakan dan yang dijanjikan oleh Yesus Kristus senada dengan apa yang dikatakan di dalam Kisah Para Rasul pasal yang pertama, peristiwa Pentakosta, bahwa kuasa yang diberikan Allah, kuasa yang diberikan Allah di dalam Kristus Yesus, di dalam Roh-Nya, bahwa ketika Allah mengutus Roh-Nya turun atas kamu, tentu saja bahwa orang-orang percaya, rasul-rasul Kristus, gereja yang sekarang akan menjadi saksi dari Kristus itu sendiri di dalam hal pemberitaan firman. Kita sebagai orang-orang yang percaya terpanggil dan diutus kepada panggilan kita untuk memberitakan keselamatan itu, bahwa Dia yang memberikan Roh-Nya, Dia yang mencurahkan Roh-Nya kepada kita. Tentu saja Dia juga yang akan meneguhkan dan menyertai kita di dalam segala bentuk pemberitaan yang boleh kita lakukan pada konteks kehidupan kita yang sekarang. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, berangkat dari pergumulan Yohanes ketika menuliskan teks ini di dalam pasal yang ke-20, setelah turunnya Roh Kudus atas para rasul, tentu saja ada satu perintah yang diperintahkan oleh Yesus untuk dilakukan oleh murid-murid. Sama halnya di dalam amanat agung yang kita pahami di dalam Injil Matius pasal yang ke-28, bahwa kita juga diperintahkan untuk pergi dan memberitakan Dia. Hal ini tentu saja bukan mau mengatakan bahwa pemberitaan kita hanya di dalam keterbatasan menjadi penginjil, menjadi sintua, menjadi pendeta, tidak. Tetapi kita sebagai umat percaya, sebagai orang-orang yang dipanggil ke dalam kehidupan yang sekarang, dalam hidup yang sekaranglah kita diutus memberitakan keselamatan itu di tengah-tengah kehidupan kita. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudari, baik kita sebagai mahasiswa, baik kita sebagai ibu rumah tangga, bapak rumah tangga, orang-orang yang bekerja, ternyata hari ini kita diingatkan kembali, di sanalah kita memberitakan Injil-Nya. Di sanalah kita memberitakan keselamatan yang daripada Allah. Bapak, Ibu, saudara-saudari, gambaran yang kedua yang tidak bisa kita pungkiri di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang, bahwa semua orang, semua umat manusia yang pastinya memiliki rasa takut. Adong do biar ni roha di tonga-tonga ni parngoluonta, dang i? Tentu saja rasa takut, tentu saja bahwa kita memahaminya itu adalah satu hal yang biasa yang dialami oleh semua orang. Mulai dari anak-anak sampai yang lansia pasti memiliki rasa takut. Oleh karena itu, rasa takut yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita, karena dia adalah salah satu jenis emosi manusia, tentu saja rasa takut yang berlebihan, rasa takut yang senantiasa hadir di tengah-tengah kehidupan kita, bisa saja rasa takut itu membuat kita tidak berdaya. Bisa saja rasa takut yang kita alami membuat kita menjadi lemah, tidak mampu melakukan apa-apa. Bahkan rasa takut yang berlebihan itu bisa saja membuat kita tidak mampu berbuat apa-apa, bahkan kita stuck, bahkan kita sampai kepada keputusasaan yang seolah-olah mengatakan, "Saya akan hidup terus di dalam rasa takut ini." Oleh gambaran yang sama, yang ternyata juga rasa takut yang dialami oleh para murid-murid. Namun di dalam sisi yang lain, sebagai orang percaya, kita harus memahami dan mengatakan bahwa rasa takut itu adalah baik. Rasa takut itu adalah baik supaya ketika kita merasa takut di dalam kehidupan kita, kita seolah-olah akan diperhadapkan untuk mempersiapkan diri lebih menghadapi apa yang akan kita hadapi di waktu yang datang. Misalnya Bapak, Ibu, saudara-saudari, misalnya seorang naposo yang takut, kok nggak kunjung datang ya belahan jiwanya? Kok nggak kunjung datang ya, umur saya sudah sekian. Kita takut berhadapan dengan dunia ini. Kebanyakan orang ketika di dalam rasa takut yang berlebihan, dia akan menutup hatinya rapat-rapat, siapapun yang dikenalkan kepadanya, masa bodoh. Saya telah mengunci pintu hati saya rapat-rapat karena mungkin kekecewaan terhadap laki-laki atau perempuan yang pernah dia cinta. Yang kemudian kita bisa saja merasa takut yang membuat kita tidak mampu bergerak maju lebih dalam ke depan. Tentu saja ketika rasa takut itu baik, ketika rasa takut yang kita alami itu baik, tentu saja akan membuat kita semakin waspada bagaimana kita harus bersikap, bagaimana kita harus menghadapi apa yang belum tentu kita ketahui di dalam masa yang akan datang. Bapak, Ibu, saudara-saudari, rasa takut yang bagaimana yang dimiliki oleh para rasul di dalam pasal yang ke-20? Ternyata rasa takut yang mereka miliki adalah satu perubahan yang terjadi di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah khalayak orang ramai. Orang-orang yang dulunya memperbincangkan karya Yesus, orang-orang yang dulunya memperbincangkan mujizat-mujizat yang dilakukan oleh Yesus, ternyata beralih kepada isu bahwa mayat Yesus, jasad Yesus bukanlah bangkit, tetapi dicuri oleh murid-muridnya. Dicuri oleh murid-muridnya, sehingga berita kebangkitan itu menjadi satu berita yang mengkhawatirkan bagi orang-orang Yahudi, bagi orang-orang yang tidak mengetahui bagaimana mereka memaknai apa yang telah diajarkan Kristus ketika Yesus itu di dalam masa pelayanannya. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudari, peristiwa yang tentu saja dan yang diperbincangkan di tengah-tengah khalayak orang ramai membuat rasa takut terhadap murid-murid, terhadap rasul-rasul Kristus yang seolah-olah mengatakan, "So tung gabe maol ditangkup annon hita, kita disalibkan, kita dipamate." Bahkan banyak dari antara mereka yang ternyata mengalami pengejaran-pengejaran di dalam kehidupannya. Alani do di bagasan turpukta on idaonta ma bahwa rumah tempat mereka mungkin biasa berkumpul, rumah tempat di mana mereka mungkin biasa memberitakan firman itu di dalam pengajaran Kristus, mereka kunci rapat-rapat, pintu jendela jangan sampai ada masuk angin, ya. So tung ro annon halak Jahudi itangkup nasida. Mangolu ma nasida di bagasan biar ni roha. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, apa yang mau kita pelajari di dalam teks kita, di dalam kehidupan kita yang sekarang? Tentu saja penggambaran yang sama, kita sebagai orang-orang yang percaya, yang ketika kita berhadapan dengan rasa takut di tengah-tengah kehidupan kita, kita bisa saja mengunci hati kita, menutup roha parbagasan kita, tidak memberikan pengampunan kepada orang lain, tidak memberikan jalan keluar kepada orang yang membuat kita mungkin sakit hati. Ternyata sikap yang demikian diperhadapkan bahwa tidak satu pintu pun, tidak satu jendela pun yang ternyata dia bisa membatasi kehadiran Kristus yang bangkit itu. Tentu saja, Yesus yang bangkit itu tentu saja akan selalu menyapa para rasul-rasul dan menyapa kita dengan damai sejahtera bagi kamu. Damai sejahtera tentu saja akan diperhadapkan. Shalom aleichem wa aleichem shalom. Itu yang selalu kita ucapkan. Tentu saja, rangkaian ungkapan sapaan ini mengingatkan kita, orang-orang percaya yang membiarkan eirene hadir di dalam hatinya, yang membuka hatinya terhadap damai sejahtera itu sendiri. Ada satu perubahan yang terjadi ketika orang-orang yang dihinggapi oleh Roh Kudus itu sendiri. Bapak, Ibu, saudara-saudari, kehadiran Yesus Kristus tentu saja akan mengubahkan yang pertama adalah kecemasan dan rasa takut orang itu akan berubah menjadi satu sukacita yang penuh. Artinya, Bapak, Ibu, saudara-saudari, bagaimana kita memahami ini secara sederhana? Tentu saja kita bisa mengatakan bahwa hidup kita akan selalu bersinggungan dengan yang namanya sakit hati, ya, baper, apalagi, dan lain sebagainya, dan saudara-saudaranya, ya. Tetapi kita selalu ingin diingatkan bahwa jangan karena rasa takut, rasa kecemasan itu membuat kita tidak bisa bergerak maju lebih, melangkah ke depan lagi. Tentu saja kehadiran Yesus yang sudah berkata hingga dua kali, "Eirene senantiasa hadir bagimu, hadir di tengah-tengah kehidupanmu." Bapak, Ibu, saudara-saudari, sama halnya kalau di dalam teks Perjanjian Lama, misalnya kita lihat di dalam kehidupan Saul yang secara konkret kitab Samuel menceritakan bahwa Saul yang ketika Roh Tuhan diberikan, dicurahkan kepadanya, dia berubah menjadi manusia yang lain. Bukan mengatakan dia tidak menjadi dirinya, tetapi ada satu perubahan yang secara kasat mata bisa dilihat oleh orang banyak. Lapatanna angka amang inang, halak na dicurahkan, orang-orang yang dicurahkan Roh Allah, Tondi Porbadia i, adong do perubahan-perubahan di tonga-tonga ni parngoluonna. Setidaknya perubahan mau mendengar. Yang kedua, tentu saja dengan demikian kita akan memahami bahwa damai sejahtera, eirene, yang disampaikan oleh Kristus itu ternyata dia akan mengusir ketakutan para rasul-rasul. Hal yang sama tentunya juga dia akan mengusir ketakutan orang-orang yang percaya hingga pada saat ini. Bapak, Ibu, saudara-saudari, yang kedua, bahwa ketika kita menerima, ketika rasul-rasul Kristus menerima Roh Kudus itu, kembali diingatkan kembali untuk pergi dan memberitakan. Tentu saja nilai pengutusan yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang percaya, tontu di bagasan i do hita mangigil di bagasan turpukta on dipaingot bahwa panggilan kita menjadi orang-orang yang percaya adalah panggilan ketika Bapa yang mengutus Kristus menjadi keselamatan bagi kita. Hal yang sama senantiasa diutus kembali kepada kita. Sama identiknya, seolah-olah Allah Bapa yang mengutus Anaknya menjadi keselamatan bagi kita dan kita sudah terima keselamatan itu. Tugas dan tanggung jawab sebagai orang Kristen diingatkan kembali bahwa pengutusan yang sama ditetapkan bagi orang-orang yang mengimani Dia, yang menerima Dia sebagai keselamatannya. Dia yang mengutus kita, tentu saja Dia juga yang membekali kita dengan apa yang diperlukan di dalam setiap apa yang boleh kita layankan. Bapak, Ibu, saudara-saudari, kembali berkaca kepada teks-teks Alkitab, bahwa ketika kita berbicara kepada orang-orang yang dikhususkan di dalam pelayanan gereja yang sekarang. Kalau kita melihat ke Alkitab, bahwa tak satu pun di dalam Alkitab, ketika Allah yang memanggil para orang-orangnya untuk melayani, tidak semuanya mengatakan langsung, "Ya, saya siap untuk melayani Engkau." Godang be do alasan ni on. Adong ma mandokkon, "Ai poso dope au, ndang boi dope au," ninna. Adong do mandokkon, "Ai marpese-pese dope au, ndang boi dope au masuk punguan i," ninna. Adong do alasan songon i. Jadi sangat kontekstual, alasan-alasan yang tengah terjadi juga di tengah-tengah kehidupan umat manusia yang sekarang. Tetapi ketika Allah yang sudah memperuntukkan dan mengutus orang-orang pilihannya, tentu saja Dia adalah Allah di dalam Kristus Yesus yang membekali untuk apa kita diutus di tengah-tengah kehidupan yang sekarang. Bapak, Ibu, saudara-saudari, Roh Kudus yang diberikan kepada rasul-rasul dan Roh yang sama juga diberikan kepada kita. Di dalam pemahaman dogma gereja kita, ajaran gereja kita dengan tegas mengatakan bahwa melalui sakramen baptisan kudus yang dilayankan di tengah-tengah gereja kita, Allah yang adalah Allah yang kita mencipta dan Allah yang memberkati kita, Dia juga adalah Allah yang mengaruniakan Roh-Nya kepada anak-anak yang dibaptis. Tetapi ketika kita berkaca kembali kepada Alkitab, justru sebenarnya di dalam pencatatan Alkitab bahwa Roh Allah itu sudah hadir bahkan ketika kita di dalam janin ibu kita. Kita pasti masih ingat peristiwa Elisabet dan Maria. Ketika Elisabet mengandung Yohanes dan ketika Maria mengandung Yesus. Dua perempuan yang sedang hamil bertemu, bayi di dalam kandungan mereka memuji Allah. Bayi di dalam kandungan mereka meloncat-loncat kegirangan. Artinya, Bapak, Ibu, Saudara-saudari, dan inilah juga yang menjadi dasar bagi gereja kita tidak melaksanakan dan tidak menyetujui adanya tindakan aborsi di tengah-tengah gereja. Hona uhum siasat gereja do angka parompuan molo adong na mangulahon tindakan aborsi. Artinya, Bapak, Ibu, Saudara-saudari, melalui pemahaman itu, kita dengan tegas memahami bahwa Allah yang berkarya itu adalah Dia yang telah merajut, Dia yang telah membentuk manusia itu, dan Dia juga yang menghembuskan nafas, roh, ruah kepada orang-orang yang percaya. Di dalam ayat yang ke-23, memang ini dilakukan menjadi satu penggambaran apa yang menjadi satu kespesialan para rasul-rasul Kristus. Di dalam ayat yang ke-23, "Jikalau kamu mengampuni dosa orang, dosanya diampuni. Dan jikalau kamu menyatakan dosa orang tetap ada, dosanya tetap ada." Jadi molo di hurianta di HKBP, on do na sai didokna hapunjungan ni angka pandita. Jadi, dia do hapunjungan ni angka pandita, na martohonan pandita di hurianta HKBP, holan pandita do na boi mangulahon ulaon dua sakramen di tonga-tonga ni hurianta. Pandidion na badia dohot di ulaon na badia. Taingot dope liturgi andorang so manjalo ulaon na badia hita, di sana ada penghapusan dosa. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, saya menyatakan dosamu sudah dihapuskan. Tahaporseai do i bahwa di dalam tubuh dan darah Kristus yang menjadi keselamatan kita, tentu saja kita memahaminya, Allah yang memberikan pengampunan itu kepada kita. Tentu saja sama halnya di tonga-tonga ni parngoluonta sisaonnari, bahwa kita adalah orang-orang percaya yang menerima Roh Allah. Alani, boha do asa mian Tondi ni Debata di bagasan ngolunta? Kembali kepada Saul. Bahwa di dalam perjalanan kehidupan Raja Saul, Allah pernah manguncat, dibuat Debata do tondina i sian si Saul alani aha? Karena Saul itu tidak melakukan kehendak Allah. Antong molo i do na terjadi di tonga-tonga ni kehidupan Raja Saul, hal yang sama juga bagi orang-orang yang percaya. Boi do diuncat Debata tondina i sian ngolunta, molo ndang mian hita di bagasan hatana. Molo ndang taulahon lomo ni roha ni Debata. Tontu di bagasan i ma dipaingot ngolunta, angka jolma naung manjalo Tondi ni Debata, kita yang menerima Roh Kudus itu, tentu saja Roh Kudus di dalam gereja yang sekarang, tentu saja Dialah yang mengampuni dan menetapkan dosa umat manusia. Bapak, Ibu, saudara-saudari, satu hal yang sangat mendasar tentu saja di tengah-tengah kehidupan kita. Di dalam hal ini bagaimana Alkitab membuktikan misalnya dari berbagai peristiwa yang boleh kita lihat. Misalnya ketika Ananias dan Safira berbohong kepada Roh Allah. Tentu saja ada hukuman yang terjadi di tengah-tengah kehidupannya. Hal itu juga senantiasa mengingatkan kita akan keberadaan kita sebagai orang-orang yang percaya. Bapak, Ibu, saudara-saudari, kuasa yang diberikan kepada kita, huaso na dilehon ni Debata di tonga-tonga ni parngoluonta marhite otoritas ni Debata. Tentu saja, Roh Allah adalah Roh yang senantiasa menghibur kita. Roh Allah yang senantiasa, Roh yang membimbing kita, supaya ketika kita di dalam hidup yang sekarang, orang-orang yang hidup di dalam Roh Allah, setidaknya dia tahu membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik, mana yang diizinkan Allah, mana yang tidak diizinkan Allah. untuk dilakukan di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudari, rasul-rasul yang di dalam perjalanan Alkitab dan tentu saja di tengah-tengah kehidupan kita sebagai umat di dalam hidup yang sekarang, Dia adalah Allah yang mengutus kita di dalam hidup yang sekarang. Oleh karena itu, di tengah-tengah hidup kita yang sekarang, kita senantiasa berangkat dari damai sejahtera Allah. Ulahon ma saluhutna angka ulaonmi marhite dame na sumurung i, na mian di bagasan ngolum, na mian di bagasan ngolunta. Ketika damai sejahtera itu memberangkatkan kita melakukan berbagai aktivitas, tentu saja kita akan melakukannya karena Allah yang mengutus kita. Kita akan mewujudnyatakan sukacita-Nya karena Dialah yang mengutus kita. Tanda-tanda parbue ni angka Tondi Porbadia i, tentu saja kita bisa lihat di dalam Galatia 5:22 sampai 23. Tentu saja buah-buah Roh itu kita bisa dapat nikmati, kita bisa hasilkan di tengah-tengah hidup kita yang sekarang. Dipargogoi Debata ma hita marhite Tondina mangulahon saluhutna asa ngolunta i marparbuehon parbue ni angka Tondi Porbadia. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan di hatam na mamangkulingi hami di bagasan pesta Pentakosta na parjolo di bagasan sadari on. Dipangkulingi Ho do hami ale Tuhan marhite na dilehon Ho do Tondim Tondi Porbadia na manondangi roha nang ngolunami. Ajari ma hami ale Tuhan asa marhite Tondim Tondi Porbadia tongtong ma i mian di bagasan rohanami. Asa tongtong hami ale Tuhan margogo mangulahon angka panjouonmu di bagasan ngolunami hombar tu lomo ni roham. Ho ma na patoguhon roha nang pingkirannami, asa molo tung pe jumpang hami angka hamaolon di tongatonga ni parngoluonnami, ajari hami ale Tuhan, asa manongtong hami mangkaholongi Ho, di bagasan holong ni rohami ma na mamborhati hami mangulahon angka ragam ni ulaonnami. Mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende 641, laos tapasahat ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami, na so tarasam do godang ni silehonlehonMu di hami. TondiM na badia i dilehon Ho tu hami jolma, sumonggopi hami na lea on. Na ummarga i do dilehon Ho tu hami, jala gumodang do i sian portibi on dohot sian pangisina sudena. On pe, mauliate ma rohanami jala pujionnami ma Ho ala ni sude habalgaon dohot hamuliaonMu, naung pinatupam tu hami. Sai lehon ma Tondi Parbadia i tu huriaM, angka na olo mangihuthon Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatongtong hami mian di barita na uli i. Ale Tondi Porbadia, sai pasada ma huriaM na pinapungupungumi, asa masijaloan jala masihaholongan songon angka ruas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badia i. Sondangi jala patiur ma hami, asa hutanda hami angka dosa na balga dohot na metmet sipasidingonnami. Sai buas ma Ho manesa dosanami, asa lam badia jala imbaru hami ganup ari, asa tarbahen hami saor tu bagasan huria na badia na sasada i. Sai ondihon jala padomu hami tu Ama i, asa pos rohanami mandok, Amanami di bagasan Tuhan Jesus Kristus, sai tambai silehonlehon tu huria, asa lam ganda torop ni angka parbarita na uli, dohot pangajari, dohot parasi roha, na mamaritahon habalgaonMu di portibi on. Sai sondangi jala pasupasu sude parpunguan ni halak Karisten, di gareja, di parsingkolaan, nang di bagasna be. Asa tau nasida saor tu parpunguan sogot, sai sungguli angka na tarpodom, jala pargogoi angka na gale, sai songgoti ma angka na naeng dohot na tangkang marroha, asa ditinggalhon nasida hajahatonna be. Sai parrohai angka na bojok roha, jala apuli angka na marsak dohot na dangol i, asa unang diruparupa portibi on angka na mangoloi Ho. Sai tatap ma na targogot dohot na pinaburuburu ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Jesus. Sai ajari nasida maralus jala mian ma Ho di bagasan nasida. Sai ramoti ma pingkiran ni angka panggomgomi, panguhum dohot angka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Sai patogu haporseaonnami, asa tongtong huingot hami, naung sesa dosanami, jala boanonMu hami tu hangoluan sogot. Sai sungguli pangkirimon na mangolu di hami, asa pos rohanami, nang malangke daging on, pangoluonMu do muse, asa masuk hami marnida Debata Ama, marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen.